Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti pagdibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti pannakawaya-waya ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Pasurot amin da kita ni Encantada Diwan. Uray da kiti unicorn. Nagadudamat nga agturong dito ayanta, Hercules. Nitisingan ti agam ampayag iti batog ta, Nimfa. Wan, Hercules. Amak tinwang. Sa dino tinagtaudan ti... Satnipan? Nisatnipan ti agturong dito ayanta, Hercules. Nimfa, nakaskas daaw. Ni satnipan nga agpayso ti agturong ditoy. Ay na, mailiwak ka ni satnipan. Uray siyak, mailiwak matten kwa na. Ha? OMG! Ay, OMG! OMG! Ni Encantada Diwan ti kakuyog ni satnipan amagmag na. Kumusta kayo, Hercules? Nympha? Encantada Diwan. Sikang agpayso. Matay dayaw, tinagan mo! Encantada Diwan! Di kag pa rin tumang, Nympha. Agyamanak, gaputadakal ti na itulong mo. Encantada Diwan? Dagiti Encantada ang naggapu iti langalang. Nakatakderda iti saan unay nga adayo. Kastamatan dagiti kabalyo ang nagtagipayak. Si bibiyag pa'y lagayam ni satnipan. Encantada Diwan. Juan Hercules, kasilpon ti biyag ko ni satnipan. Anya? Adda kinadatdatlag nga inaramid ko, tapno maispal kan patay ni satnipan. Anya? Napatag kanyak ni satnipan. Kan ado pa'y ti sanyo nga amo maipapankan ko na. Ha? At idog asalaysayan, Hercules. Ngamdakkel ti pakay naiga ni satnipan iti biyag mo. Kan iti biyag ko. Anya? Ala, saan tayon nga agbayag pa'y ditoy, Hercules? Nympha. Kakadwa nga Encantada. Agsubli tayon iti Encantasia. Ado tinaskan nga ibagak kada kayo. Nagtulnog adagos dagiti Encantada. Encantada Diwan. Juan Hercules. Hermano, mapantan. Ay! Hercules! Nangnag mo ka diti imbaga ni Encantada Diwan. Nimfa, inawagan na iti hermano ni satnipan. Agbyag ni Encantada Diwan! Agbyag! Agbyag ni Encantada Diwan! Agbyag! Agyaman na kada kayo, ari saririt. Ngam saan tayo pa'y arambakan ti pannakawaya-waya? Gaputa si bibiyag pa'y laang naray namang mangkig. Maragsakan kami lang nga makakita manankan ka, Encantada Diwan. Rumbang lang amarambakan ti sasangbay mo. Agyamanak manen, ari saririt. Nabayag apanawan asa anak nga inmay iti pagariam. Pudno dayta, gaputa na bayag matapanawan abinantayam ni Reyna Mangmangkik. Nagado nga Encantada ti adda itali ti pagariam, ari saririt. Nagtitipon dagiti agindag iti Encantasia. Italaang nga mapasamak ti kastoy, Encantada Diwan. Ti makita dati banwar kan man nakigubat nga Encantada.
Ari saririt. Uray siya, maragsakan na ang makakita, iti kangatuan nga engkantada. Ti kasayaatan kan man nakabalin nga engkantada. Agyaman tayo ka ni Hercules. No saan agapukan kwa na? Agnanayonan nga addaak iti lubong ti sipngat. Engkantada diwan. Amo ni Hercules ti inararamid na. Pinarmag na ti reyna ti sipngat. Kat napagkatipan nakabalin anang salukob iti nakaipupukak. Nawaya ak arimwar kat sinurot ko tilawag. Nakitak dagiti nagadong engkantada anang pasangbay kanyak. Kastamatan dagiti unicorn anag sakayak. Idi nakilablaban na kadagiti adipan ti sipngat. Engkantada diwan. Apay nga nakakuyog mo anwang. Iso dayta ni Satnipan. Lukasta, kakuyog mo dayta anwang iti nakaipupukab. Wan, ari saririt. Ngam saan nga amo ni Reyna mangmangkik kanday di Reyna tinga. Aniya, Idi agkapsot akon. Gapo iti panaglaban mi ka ni Reyna mangmangkik. Ininot matan nga agkapsot tinwang iti lubong dagiti tattao. ha, Tapno maawatan ti kayat ko asawan. Tinwang, kansyak, kat may maysa. aniya, Babaan iti pan nakabalin ko. Imapon ni Satnipan iti bagik. Kat iti kanito ang makarwar kami iti lubong ti sipngat. Kakuyog ko matlaang arumwar. aniya, Rimwar, manipod iti bagik. Kat agkuyog kamin iti agnanayon. kasta, May nga immortal ni Satnipan. Siyakla ang timakaam mo, no kasano ang nagbalin nga immortal ni Satnipan. Nangag ko nga inawagam iti hermano ni Satnipan. Engkantada diwan. Saan ka din apong ko ni hermano? Juan Hercules. Panawanan, tapno maamuam ti amin. Inlingad ko itinagan as Satnipan day di hermano, tapno mailingad ti kinatao na. Anya? Ngam, babae ni Satnipan. Juan, babae nga agpaiso ni Satnipan. Ngam itilikodan ti amin. Nakalambang ti biyag ni hermano, babaan iti day taanwang. Anya? Man nakabalina, Hercules. Nabaalak day ta nga aramidan. Kayat mo kadi ang makita tila nga ni apong mo, hermano? Wan, engkantada diwan. Kaya't ko ang makita ni apong ko hermano. May samatan nga immortal day di apong mo. Gaib, wangit. Ha? Nagbalin a tao ni Satnipan? Apong hermano? Hercules, apok. Ha? Saan alimakay tilangayo? Wen, apok. Babaen dayta kiniingkantada diwan nga asawak. Anya? Pudno tinangag mo, Hercules. Asawak ni apong mo, hermano. Anya? Nabayag a panawan, anak ipagnaedak iti lubong niyo at tao. Nagnaedak, kas may sa agagangay at tao. Mapanak makitsenda, agluto, kan makinistorya kadagiti tattao. Anya? Juan Hercules. Biag ti normal a tao ti panagbiag ko. Idi iti lubong iyo. Naadaan kami iti ado nga anak. Engkantada diwan. Awagan nak iti apong, Hercules. Gapo ta nagtaod ka iti kapuunan mi, kani apong mo hermano. Nabayag mat apanawan anak kuykuyog ta. Hercules, apok. Di mula mo dayta. Gapo ta nagpamarangak amay sa anwang. Apong hermano. Ngam kasano ni apong ko herman?
Awan ti rumbang apagdanagam ka ni apong mo, Herman. Mabaan iti pan nakabalin ko. Makitak ti sasaadan na ita. Or-orayan na ti panagsublim. Satnipan! Kunkunata iti. Ngam, lalaki matgayam. Ni apong mo matgayam, Hermano. Ni Satnipan. Maragsakan akmat ang nakakita kin ni Apong Hermano dito yung Encantasia. Kas itinako na ni Encantada Diwan. Maysan nga immortal ni apong mo. Babaan iti pan nakabalin na. Pudno dayta, nimfa. Hercules? Apay? Hercules. Apay nga rod. Ni, apay nga umisam ka, nimfa. Mabalin matgayam nga agin nayat ti mortal kan immortal. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nimfa? Hercules? Wala ka bang napapansin? Nimfa, madiday ta. Anya amadi, Hercules? Sa anak ang mabalin nga agayat iti may sa nimfa. Anya? Hercules, si bibiyag pa'y laang ni Reyna Mangmangkik. Wan, Apong Diwan. Anya ti aramidak. Urayin tayo ti umno apanawan apanang parmagkan kwa na. Saan pa'y nga ita? Anya? Awan matlaangan ti maaramidan na. Gaputadakan ka ti kapigsaan apan nakabalin. Dito Encantasia. Awanan ti makabaol pa'y kan ka. Apong Diwan. Agsagana ka, Hercules. Addan tumaangay adakkel aparambak. Anya day ta aparambak, Apong Diwan. Naggapo ka iti kapuunak. Gandakkel ti kaimudingam dito Encantasia. Isu aron bangla ang maipaikan ka, ti kangatuan apamadayaw. Anya? Maamuam to dayta. Kalpasan amatunoy tayo tinaan-anayan abaliki. Apong Diwan. Ala, aginanakan, Hercules. Gapo, taado pa'y alaban ti agururay kan ka. Encantada Diwan, nagsubli ka din kan ka ti pan nakabalin mo? Saan nga amin apan nakabalin ko kat nagsublikan niya, ari saririt? Ha? Impaay kon ka ni Hercules dagiti nabibilag apan nakabalin ko. Gaputa ison ti mang tawid. Maawatan ka, Encantada Diwan. Adakan kuanan ti kabilgan apan nakabalin. Kat saanan amay babawi pa'y dayta. Ano kas tangarod? Nasken na maangayan ti parambak para ken kuana. Saan pa'y nga ita ti panawan ari saririt? Si bibiyag pa'y la ni Reyna Mangmangkik. Encantada Diwan. Kalpasan ang maparmak ni Hercules ni Reyna Mangmangkik. Maangayan ti dakkel aparambak. Himbaglakit din. Tanakapanaw akon iti lugar ni Reyna tingap akabsat ko. Tano saan? May saak meten anapukaw. Ngam kabaulakpay ti lumaban. At dapay nabatbati nga alas ko. Tapno atiwag tay jay a Hercules. Wak! Ibaon ka nga gwanawan iti Encantasia. Dungag ka, taibagakan ka, no anya ti aramidam. Mangan kayo iti ado, Encantada Diwan. Patsyag akailiw yun akanhen dagiti na isagana at taraon. Wan, ari saririt. Nagado ataraon, tinaidasar.
Para kan ka amin dagita ataraon, Inkantada Diwan. Saan ang mabalin ang syakla ang timangan, ari saririt? Aglalang lang tayo amangan. Awan ti maisal sa lumina. Kaya't kayo amin ang makalanglang amangan. Saan ka pailangan nagbaliw, Inkantada Diwan? Nasingpet kan napakumbaba ka nga Inkantada. Saan ka nagbaliw? Gaputa siya ti Inkantada ti kinaimbag. Talna kan ornos ti kayat ko. Jak kayat ti riribok. Inkantada Diwan. Ala, aglalang lang tayon amangan ari saririt. Ayabak matan dagiti Inkantada at tumatayab. Anagga po iti langalang. At dadamat laang diti pagariam. Hercules! Sumardeng ka, Nimfa. Hercules! Kunakat! Nimfa, saan ang mabalin ti pampanunutam? Babayak mo't! Hercules! Uray pay. Napintasak mo't! At napay payak ko! Anya? Kitaam ti payak ko! Maris balitok! Kitaam Nimfa, Kitaam ti kolor ti matak! Hercules! ha? Kasla mata ti Amerikano ti matak! Ha? Apay nga misam ka! Kwa, Nimfa. Kitaam man ang ti matak mo! Ah. Sabalin ti kolor na! Nagbaliw ti kulor ti matam, Nimfa. Makitam? Noan niya ti kolor ti matak? Yellow. Nagpintasan niya? Kapaalam gayam abaliwan ti kulor ti matam, Nimfa. Nimfa at ngarod. No kayat mo, pagsilawak pa'y ti mata. Anya? Saanen? Si Kakit Dimat. Tapno, ma-impress ka kanyat. Sumardang Kakit din, Nimfa. Nagkulit ka mat gayam. O anya, na-inlove ka matan kanyak, Hercules. Bendisyon ti ipay ko iti panagtalyasat mo, nga agturong iti lubong dagiti tattao, Hercules. Agsubli ka kani apong mo a Herman, taur-orayin na kan. Uwan, apong diwan. Mailiwak matan ka ni apong ko Herman. Kayat kun ang makita. Agtignay kan, Hercules. Hercules! Nimfa? Kayat ko ti sumurot kan ka! Sige, umaikan, Nimfa. Yehey! Makitak manan ni Apong Herman! Agannat kayo iti panagdalyasat yo, Hercules, Nympha. Ditan gagayem tinaggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti pannakawayawaya ni Inkantada Diwan. Dito'y drama tayo. Hercules. Inikan biag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada. Emily Calika, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Jonah Rebutazo, ken Joffer Anas Basit. Iti papel a Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Ken itimet direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules!
Agyaman kami, iting kay panagdengeg.